Cześć! Chciałbym Wam dzisiaj pokazać, w jaki sposób możecie fotografować owady, a konkretnie będą to takie ryjkowce, które możecie znaleźć na przykład w takim miejscu jak tutaj. Zobaczcie. Tu jest taka fajna droga. Po drugiej stronie są pola, a tą drogę i pola oddziela taki pas jakichś krzaczków, takich zarośli, pokrzyw. I na tych pokrzywach właśnie często takie ryjkowce możecie znaleźć. I ja Wam dzisiaj chcę pokazać, w jaki sposób możecie je fotografować. Nawet przy takiej pogodzie, jak jest obecnie, czyli jest to środek dnia, około 13 w pełnym słońcu. Także zapraszam do oglądania. No i tu często właśnie na pokrzywach gdzieś sobie siedzą takie naliściaki, no i inne owady też. No i tak sobie spacerują tutaj po liściu, jak widzicie. Tutaj kolejny sobie siedzi. Tu następny też odpoczywa na liściu. O, tu kolejny. O, widzisz jaki je? No, jest forfeiter. Forfeit szwagier. No, predator. Jest piękny, it's beautiful. No, forfeiter. Ty, ale chce mi wskoczyć do tego. Uciekaj, ty. Gotta move out. No i tutaj mam taką kępkę pokrzyw. Usiądę sobie, żeby lepiej ustabilizować się. I teraz tak. Jaki sprzęt? No to obiektyw to jest Sigma 105 mm makro. Lampa błyskowa. I na nią taki dyfuzor, żeby rozproszyć w fajny sposób światło. Ten dyfuzor możecie kojarzyć z moich innych filmów. Jak chcecie zobaczyć, jak go skonstruować, to zajrzyjcie na mój kanał i znajdziecie tam taki film. I teraz tak, jakie ustawienia? 1/200 sekundy. Przysłonę daję f10, może być też f8, mniej więcej w tych okolicach, żeby uzyskać trochę tej głębi ostrości. ISO 200 lub 400, też zależy od sytuacji. I lampę na 1/4 lub na 1/2 mocy. Także mniej więcej w okolicach tych ustawień najlepiej kombinujcie. No i teraz tak, jak wykonać takie zdjęcie? Tutaj mogę oprzeć się łokciami o kolana, siedzę na stabilnym podłożu. Znajduję sobie tutaj gdzieś tego owada, którego chcę sfotografować. No i usztywniając łokcie właśnie przy ciele, opierając je o kolana, staramy się złapać ostrość, ustawiając już obiektyw w konkretnej skali, w jakiej chcemy to zdjęcie zrobić. Także nie korzystam tutaj z autofokusa, tylko ustawiam ostrość ręcznie. O, tu jest jakiś taki fajny jeden. Czasami może zdarzyć się tak, że ten owad będzie gdzieś pod jakimś rzędem liści i wtedy światło z lampy tak jakby nie dojdzie Wam do niego, ponieważ te liście go przykryją.
Więc tu też trzeba kombinować. Mówiłem wcześniej też, że takie ostre słońce, jak jest teraz, nie przeszkadza. Nie przeszkadza dlatego, że często ten dyfuzor już nam rzuca cień nad tego owada, więc nie będzie jakichś brzydkich przepaleń też od światła słonecznego. A jeżeli nie mielibyśmy tego cienia, nie moglibyśmy go w jakiś sposób na tego owada rzucić, no to możemy ten cień zrobić na przykład ręką, możemy też użyć jakiejś blendy tutaj i wtedy nie będzie tych brzydkich przepaleń od słońca. Obiekt będzie w cieniu, a doświetli go światło z lampy błyskowej rozproszone za pomocą tego dyfuzora. No i efekty zaraz będziecie mogli zobaczyć z tych zdjęć. No tutaj na przykład ten owad jest w cieniu, więc muszę troszeczkę zwiększyć moc lampy akurat do 1/2. Może zmniejszę też przysłonę do f9. Zobaczymy teraz. No, teraz jest trochę ciekawiej, chociaż tutaj też pada taki cień od tego liścia na tego owada, na tego naliściaka. Więc tutaj za wiele nie zrobimy. Ale spróbujemy zaraz przenieść się jeszcze w inne miejsce. No i w takiej ustabilizowanej, siedzącej pozycji możecie robić też wiele zdjęć i łączyć je w jedno, czyli robić je techniką focus stacking. Pokazywałem Wam to w moim jednym filmie zatytułowanym właśnie Focus Stacking. Tylko że dzisiaj akurat tutaj troszeczkę wieje i to bardzo by utrudniło to lub praktycznie uniemożliwiło wykonanie w ten sposób zdjęcia. No więc pokażę Wam to na przykładzie jakichś innych owadów innym razem, po prostu w innym filmie. No a teraz co, idziemy jeszcze kawałek dalej, może znajdziemy jeszcze parę jakichś fajnych ryjkowców. Dobra, no i zobaczcie tutaj jeszcze parę takich zdjęć na koniec. Co jest jeszcze istotne? Fajnie jest, jeżeli się trafi z ostrością w oko owada, tak jak tutaj widzicie. Tylko w tym przypadku tej ostrości już nie ma na przodzie tego ryjka, tego owada, bo głębia ostrości jest przy pojedynczym ujęciu zbyt mała. Nie ma możliwości zrobienia takiego staka w przypadku, kiedy ten owad dosyć dynamicznie się rusza, tak jak tutaj. Natomiast no plusem tego jest to, że można go złapać w jakichś ciekawych pozach właśnie. Tak jakby machał tą ręką, czy mówił nam na przykład, żebyśmy sobie jednak stąd odeszli. Natomiast staka można wykonać w sytuacji, kiedy ten owad jest nieruchomy. Można go wykonać też z ręki, bez użycia statywu. No i to, tak jak Wam mówiłem wcześniej, postaram się Wam pokazać w jakimś innym filmie, jeżeli Was to interesuje. Można byłoby zrobić tego owada na przykład przy pojedynczym ujęciu w innej skali, w trochę mniejszej skali. Wtedy ta głębia ostrości na tej samej przysłonie byłaby większa i potem można byłoby to zdjęcie przyciąć. No ale z kolei też tracimy na jakości i szczegółowości tego zdjęcia wtedy i na rozdzielczości. Więc tutaj trzeba to jakoś starać się wypośrodkować, no lub czasami po prostu przyjąć, no, że trudno, no, nie będzie ostrości, tak jak tutaj w tym przypadku na przodzie tego ryjka, no ale z kolei mamy owada w dosyć takiej ciekawej pozie, więc coś za coś. No tutaj możecie zobaczyć następne zdjęcie. No tutaj kolejne. No i tutaj na przykład ten ryjek owada nie jest jakby najistotniejszy, bo bardziej istotne są te odnóża, którymi się trzyma tego źdźbła trawy w tym przypadku. No a w takiej sytuacji jak tutaj znowu jest istotne to, żeby oko, najlepiej ten ryjek, tak jak tutaj też się udało zrobić, właśnie był ostry.
no bo to jest jakby głównym elementem tego zdjęcia. No a tutaj jeszcze takie, zobaczcie, 2 zdjęcia. To jest z kolei taki styl edycji, troszeczkę ciemniejszy, mniej nasycona zieleń, ale zdjęcie wykonane dokładnie tą samą metodą, co Wam pokazałem. No i tu kolejne. No jeżeli macie jakieś pytania, to dajcie znać w komentarzach. Zapraszam Was też na mojego Instagrama, tak jak zawsze, po więcej takich zdjęć. No i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć, na razie.